Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika, daw kaba 5, kaji 31 kaw nna 47 hta na rai nga ai. Mawshe hpe nanhte kam myit dai rai yang gaw, nanhte ngai hpe kam na myit dai. Hpa majaw nga yang, Mawshe gaw nye a lam ka da nu ai. Rai timung, shi ka da ai laika ni hpe nanhte n kam myit yang gaw, nye a ga ni hpe nanhte kaning rai kam lu na myit ta? Ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yesu a mungga na timung, n kamsham ma ai lam hpe na lu ga ai. Dai ni Chyum laika hta e sakse hkam ai ngu ai ga si hpe ya sha ya sha na lu ga ai. Sakse hkam ai ngu ai gaw, marai langai ngai a tsun shaga galaw sa ai sat lawat lai ladat ni hpe e jaw ai shut ai ngu ai hpe shangang shakang ai lam re. Shing rai, shut ai rai yang e mung, shut ai lam sakse madun ra ai. Bai teng ai, jaw ai rai yang e mung, jaw ai lam sakse hte madun dan ra nga ai. Dai zawn sha, Kawa Karai Kasang gaw Kasha Karai Kasang hpe sakse hkam ya ai. Bai Kasha Karai Kasang mung Kawa Karai Kasang hpe sakse hkam ya nga ai. Dai zawn sha, Madu Yesu a shawng na kasa wa Yawhan Baptista mung Madu Yesu a lam hpe shawng sakse hkam ya sai rai nga ai. Rai tim, Madu Yesu a sakse hkam ai lam gaw, grau nna ngangkang dingman nga lu ai, galu kaba ai lam nga ai. Shi a galaw ai sat lawat gaw, jaw ai ngangkang nga ai. Dai majaw, anhte mung Karai Kasang a kashu kasha ni re ai lam hpe, n-gup aga hte tatut hta mai kaja ai amu ni galaw let, n-gup aga ni hte sakse hkam sa nga ga law.